Merhaba, ben Alper Kotaman ve bu da Men & Toys. Men & Toys Türkiye'nin gerçek anlamda ilk online lifestyle erkek dergisi. Neden ilk diyorum? Çünkü muadillerinden çok farklı. Men & Toys okurken hem bir dergi okuduğunuzun tadına varacaksınız hem de biz dergi yaparken internetin bütün nimetlerinden faydalandığımız için çeşitli efektler, animasyonlar ve videolarla dergi okuma keyfiniz daha da zenginleşecek. Yani söz gelimi örnek vermek gerekirse bir DVD sayfasına baktığınız zaman aynı DVD'lerini incelerken sadece DVD'lerin neler olduğuna bakmayacaksınız. Videoların da, fragmanlarını da görme şansınız olacak. Bu anlamda çok zengin bir yayın olduğunu göreceksiniz. Sadece burada ilk yapmadık. Pek çok başka şeylerde de ilk yaptığımızı düşünüyoruz. Men & Toys ilk yayına çıktığı gün 1,5 milyon erkek okuyucuyla, erkek internet kullanıcısıyla buluştu. Bu tahmin ediyorum dergi bazında düşünecek olursak Türkiye'deki basılı dergilerin toplam satışını birkaç kere katlayan bir sayıdır. O yüzden bu anlamda da bir ilk olduğunu ve önemli olduğunu düşünüyorum. Biraz da derginin içinde neler var onlardan bahsedeyim. Dünya Ağır Siklet Boks şampiyonu yeni David Haye var. Biliyorsunuz kendisi bir Türk dostu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşıyor. Onunla ilgili tanıtıcı bir yazımız var, videolar var. Onu takip edebilirsiniz. Lingerie League var. Lingerie League Amerikan futbolu oynayan iç çamaşırlı kızların ligi ve onun şampiyonluk kızlarını Los Angeles Temptations'ı tanıtıyoruz örnek olarak. Dünyanın en sert biraları var. Bir de kapak kızımız var tabii Asta, Litvanyalı. Asta 19 yaşında henüz ve geldi buraya ve biz ona özel bir çekim yaptık. Onun resimlerinin yanı sıra pek çok resmini bulabilirsiniz. Onun resimlerinin yanı sıra aynı zamanda bir de backstage videosunu bulacaksınız. Bundan da çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Ben lafı daha fazla uzatmayayım. Hem böylece dergiye geçmeye fırsatınız olsun. Benden kurtulun ve derginin tadını çıkartın. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Hoşçakalın.